Rongkhang alongri arlo Doloni ahavar Teron arong asar barim aphan birta pipe pin pen Kro arong asar achom kache-edet aphuthak Rong Arak Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho ahin pen kangsai asai kedengdun. Kedamtang Jakhong achiklo malom pen Rongkhang alongri mate Habipi Chongkhili alongri arlo Bronson Teron kethirklong pen kedobom arong along Bronson Kro abang rong kethakdunji pu kabor-ipon aphuthak Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho pinpo atum kachingvai padoponsi Karbi Recho lapen pinpo atum aron hokpondetlo. Halaso apor ahut Recho lapen pinpo atum kacheparaipon alamthe tokjir pen paklangponlo. Laso tokjir alo along kejongpon ke lapu henlo. Longri 12 lapen mei 12 along ta Kro arong achom amethang lapen amekar ta chodengdun longlelo. Longri arlo chorung chorek anta longri habe atum rung longlelo. Athema habe pinpo atum alam patepeksi rong asar kachebat bor-i apot chojun choku lapen bisar kindar anta Kro arong amethang cheparpu plang nangpo pusi Karbi Recho lapen pinpo atum pen cheparaiponsi mo non aphi pusitame longri habe atum ahok akangsai pipon pen longri arlo kangsamjinji aphan pachiniponlo. Sita, Teron Gaonbura pen, Teron Gaonbura lo, Kro Gaonbura, laso alam athe abang ke nelitum ke la pini. Longri 12, siti pen nangpo lapen ke. La ison vet alam abang ke dak Ronghang Rongbong ke vang nangnelo arum than un de khela. Lasi nelitum ke, la pipumar anam pharo dan ni nak bang pri ke neve ta laso. Pini nanglitum kachingvai alo kapathiktang alo doji ma? Oh, alo ta do lahelo pini. Kacheparaipon. Sini kapele ya si thi kala. Anparta tangka pensi bisar aron kapathepo alam kelet pen kopine alam klangham pulote longri ahabi atumsi adai che-en nangpo pusi Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho lapen pinpo atum tokjir alo along pen pachiniponsi rong kachethak alam abangke angdung kiti chingvaiponlo. Lapen mo non aphi hin hin asarthe atum ta lam pale longlelo puta Recho ahin pen lamjaipondaklo. Halapu Senot Miji ahin pen ta kacheparaipontang alamrai anke tokjir alo along Karbi Recho lapen pinpo atum an tame ridak chipitanglo. Lasi pini penke Doloni ahavar rong kachethak alam abangke angdung kiti kachingvai mate kacheparailo pusi nangpachinidun. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.